na paghapon sa imo tabang legal kita ngunya na aldaw, urulay, arkila, o renta. Renta. Para matawan kita ning linaw or idea partners sa tuyang issue ngunya na paghapon o reklamo, ipinaghampang tayo ning duwa. So digdi kita muna sa mga nagrereklamo, kumusta po kamo ngunya nay? Okay man po. Ano po na pangaran? Betty Milyar po. Bete. Ako ko matindan ako ito. Ang problema lang, so pigpwistuhan ko, pinapwistuhan niya sa iba. Pero bayad ka na? Bayad ako saya nag-down payment na sa iya. Gabos, dahil kung problema. So, dahil ka nagturutinda. Pandemic kaya, bawal man. Dahil ka na makatinda, tamay nakapwisto na. May nakapwisto na. Ano ang pakiuron sa imo ni Madam Miriam nata nagtao ka ning 8,000? Iyo lang po ito. Basta matao ka, kung mapwisto ka duman, matao kang down payment kay 8,000. Para sa pirang buwan na ito? Bulan. Dahil parang kwan lang ito. Deposito. Deposito lang. Tapos ang pagburubang ginindo, maplasada ka mo. Iyo. Okay. Anong pangalan mo po? Ako po si Odessa Dado po. Siya itong saro sa mga na-interview naman partner. Ayan. Naka 3 days, 4 days ka pa sana. Oh, Nakataw kang nag-lockdown 8,000. Yun na po. Ganyan. Tapos, tigsingil lang kaming door daily. Nagtatawa man po ako. Kaya lang, so pag kuha na, sabing, magtiridan, siyempre po, pandemic, so puhunan mo, nakonsumo mo Nakonsumo. sa Di day ka nakabungkaras tulos. Oo. Pagbalik mo, Igual lang, may mga paratindang iba. so down payment mo, na. Wala na po, na 8,000. So, digdi naman kita kay Ma'am Miriam. Ma'am Siya ang Miriam. presidente dati. Hanggang sa ngunyan. Ang sagang mo niyan. O, Manay Miriam, maray na hapon. Ikang kaulay kang kag sa dire. Apo, ako lang solo. Ikang kaulay kang sa dire. So, maski na nga ni pandemya, pigsisingil ka man kang kag sa dire kang renta sa kabilugan. Kan area na ito. Araw po ka ni Ma'am Miriam, sa madaling sabi, kung naubos na po so 8,000 kan kada vendor na ipigtaw tabi sa imo, duman Opo. sa nabibilang Mayapon lang nindong ko, mga partner. bulan. Okay, nagsara ka mo, Abril. Opo. Ay, March po. March, okay, March. Pinundo ba kan kag sa dire kan daga so pagsingil kan arkela o Dahil day? po, diretso po. Pero bako malinaw kaya digdi na pag sinabing Verbal kaya partner eh. Yung nga ni- Wala sindang kontrata. ang sabi sa inda, ibabalik ang deposito. Ibabalik May panuga ang ka mo na ibabalik ang deposito? Ibabalik po kung dili ka nagbabayad. Nya, nag-lockdown baga po. Kaya. Di day na kaya So magbabayad na kinunsyo mo sara. tabi ito, gari so 8,000, dumang ka nagkuha kan Opo, daily oo. na plasada, Oo, na binawas 250. po duman. Actually partner, yan ang nangyari kang kadaklan kan mga negosyo na nagsarakan pandemya. Na-inform mo ba sinda na arog po kayo ng dalagan kan sa imo tabing sistema? Dahil man po sinda nagduman, na pinaangalan ko dahil sinda nagduman. Pero di naman daw sinda ni Manay Dili. Pinaisi daw sinda. Opo. Ini, dinuman ini. Ako mismo sa niya nagduman. Sabi ko pa, Sige. siya na nindong. Attorney nadagog mo tabian issue, ano po tabian masasabi mo igdi? Tuloy-tuloy may mga po. sitwasyon kaya yan na pag nag-arkila ka kay lugar, ang arkila kayan sarong taon ngaya. So sa sarong taon, straight ka kayan magbabayad ka. Ginamit mo uda eh. Gamitin mo uda mabayad. Yo. Actually, argo na So nangyari. sa hiling ko, garong igwalang na dai pagkakasirinabutan. Bako klarado so Bakong kuya. klarado. So, Kasi nga ni iristorya. verbal. Kaya nga, ang pagkaintindi ka ninda deposito, buda, garo, nagluluwas, ano ito sabi? Pwedeng ibalik. Dahil sinabi sa indong kukonsumuhon. Dahil man po. Yun, duman nagkaigong problema. Duman, nagkaigwang problema. So, ano mo yan manay ang gusto nindong mangyari? Talaga. Kung maski dahil sa ko maiuli so down payment, makapwisto ako duman sa dati kong pigpupwistuhan. Tayo talaga ito ang pwisto. Ika manay, anong gusto mong mangyari? Ngarik makonta. Sa kuya po, ibalik na lang po. Para madagdag ko po sa, taigama po akong kaunan, madagdag ko pong kapital. Kapital. Okay, balik kita digdi kay Madam Miriam. Ang demand kay ni makabalik siya sa pwesto maski dahil niya makuha ang 8,000, makatinda lamang. Oo. So saro, dahil na ako matinda, Ibalik balik sa ang 8,000. Ano mo niya deposito. ang desisyon mo? Puno na po kaya duman. Tapos, bawal na po duman sa luwas na may piton talaga ang DPWH. Dapat doon lang So talaga. dahil na, Dahil tsansa. po, oo. Duman naman sa demand ni Manay na ibalik na lang sa konsumil dahil na kumatinda. Anong kuwan mo? May chance pa dahil na. Dahil na po. Ako po nga ni ang nag-aabono. Kaya daw po nindo tanggapon na ining po na pag-urulay ta magiging ano na lang leksyon. Leksyon na sana. Kaya. O kaya, ika Manay. Kakayanin. Mike po, mama. Yan. Kakayanin ko, wala man. Ang pinaka-importante Okay, partner, mampalan. malinaw na sa mag-ibong na Yan. lado an sa indang issue. Aha. Magianaan sa indang buot, maluwas sige sa studio. Kaya salamat tabi kan sa indong Presensya. tiwala na ipigtao tabi sa tabang ora mismo. Kaya And attorney, salamat na maray po, salamat tabi. tabi. May hearing pa ini Yung partner, tinawag kita nin oras talaga. Na-isturbo tak maray. Ayan, attorney Ian, maraming salamat. Thank you. Apo.